Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa in anga jing kilungsetna thusim khat in ngaikhom kit diu ahitan. Hijeh chun abul a pat achaina chan in ngailha din temna kahin nei. Thumakai. Mihem khat chu achangin ahing jou poi. Ahinpi ding, achenkhompi ding, anahgu langkhat chu akihol ngai tei ji e. Ahin hiche nahgu langkhat kihol hi ahahsai. Ihol lou beh nu ham, ahilouleh ihol lou beh pa ham jong ana hi nom ji e. Ahin hiche nahgu langkhat chu imadang hilouva, ihet khah lou, nahin hetchil a, nahin hetthem thei miho ahi ji e. Chule hiche nahgu langkhat hin nahin hol ponte, ahinlah nahin mu tei ding ahi. Jani a naloi phapen nu ahilouleh naloi phapen pa jong tuni a nakilungsetpi le nakingaipi pen hung hithei a, nahinkho lhungkei a nanahgu hi jeng ding ahi. Hijeh a hi lungset mitcho kiti ji ahi. Ahileh tunin hitobang thusim khat chu ana ngaikhom kit ute. Masang lai chun khosung khat ahin Gohou kiti gollhang khat le Bebem kiti nungah khat hi ana umin ahi. Amani chu numei le pasal ahi lhon vangin Gohouvin aloi pasal ho sangin Bebem chu angaijin akivoppi nomin, Bebem in jong Gohou chu aloi numei ho sangin angai jo kit in, akivoppi nom jo kit in, akingai lhon dan chu chomkhat cha jong kilhakang nom louvin akivop jiuvin ahi. Bebem hi nungah pon khon them tah le pon jem lhen them tah jong ahin, sun le pon akhong jin, akoma golpa Gohouvin patphei ho aholpeh jin ahi. Nikhat chu Gohouvin agolnu koma, nang hibanga pon khon them a, kei dinga saipi khup khat beh neikhonpeh lou ding ham tin adaijin ahileh, Bebem in jong, henge, henge he u, patphei holna pot tho pou le nang ding bep chu khat bou nati ham, thum le li beh ikhon ding ahi tin akidai ji lhonin ahi. Ahileh hitia akivop thei lhon a, akikol ngai lhon jeh chun, khosung mi ateh khangin atehkah ji lhonin, ahin Gohou le Bebem in hitobang lunggel chu anei lhon pon, golcha hina kingailu tah in hinkho amang khom ji lhonin ahi. Alangkhat a Bebem nu le pan jong Gohou toh akilhon pou le Bebem chu sun le jan hen lang hoilai mun a che jongle alungmonpi ji lhonin ahi. Hitia Bebem nu le pan atahsan a amonpi lhon jeh chun Gohou in jong Bebem chu aminset a thei um khante tin phatechan aveng jingin ahileh, Bebem jong khosung vengsung hen hoilai mun hijongle minsetna ima ana nei pon ahi. Hiche phat lai chun Bebem jong ahung letdoh til, anungah hoilai tah ahi jeh chun adei angaiya ahel jong ahung tamin, ahin adei angaiya ahung kholai leng gollhang ho ahung ji tenguleh Bebem chu Gohou toh ana toukhom jing chu amu ji tenguleh adatmo lheh jeng uvin, koima het louvin Gohou chu athim thei da lheh jing jiuvin, abang khat in nommo jong asa jiuvin ahi. Bebem in jong Gohou toh kikah a ima umlou dan le loi le pai jah a akivop maimai hi lhon dan chu adongma ho koma phatechan aseipeh jin, ahin abang khat chun tahsan sangin alunghang jong aum jiuvin ahi. Ahin phat ahung che a, ahung sot deudeu toh kilhonin thil umdan hin hethem ji lhon. Gohou jal a Bebem toh anop phat phat na lungguh thimthu alal khom thei uva, Gohou ajao pou le Bebem nu le pa koma ima monmona umlouva noma alen khom thei ho chu ahin khet ji tenguleh koi lunghan mala in adongma hon jong Gohou chu Bebem bodyguard danin agel un amonpi mama jeng tauvin ahi. Alangkhat a Bebem jong houbunga chowkidar a dinga lhendoh in ahung umin Gohou toh dahkhen in akilhon ji lhonin, ijakai atong khomin ane khom ji lhonin ahi. Chutia akivopna hun jong kum 5 lang ahung lhin toh kilhonin Bebem in jong ana kidaina hun agolpa Gohou dingin saipi khup khat chu ahin khonpeh in, nop ni da ni hihen, itobang thu um jongle nasuhmang lou ding, kei mel a nakichin jing ding ahi tin agolpa chu apetan ahi. Hichun Gohouvin jong agolnu dingin pat phabep chu kipa manin ahin chohpeh in ahi. Hitia agolnun ngailut tah a, kei mel a nakichin ding ahi tia akhonpeh saipi khup chu Gohouvin jong phatechan akikoi tumin agolnu koma kipa thu aseijin ahile, agolnun, nangin jong kipa thu nasei thei ham tin ahin daijin ahile, Gohouvin, Hiche nu hin eisinmo tave. Tuni vang kachep teitei ding ahi tin jep ding agot tan ahile, Bebem jong, He nu, he nu, tin anu koma ajamin aga kisel in ahile, anun jong, Nangni mama jong hi chapang dandan a nahiti kidai ji hunin, injo le nanaoten nahin ja hon lou ding ahi, ahin tin ahile, amanin jong ama bou hi chu la tin anu koma athem jo ding akichu hunin, mihem khang khat a dinga hinkho anom e ti thei phat lunggim lungdon hetlou lai, sankhang nom laitah chu ana hi dan ahitai. Hichun Bebem nun jong, tua nahinkho man dan hun hi phat khat le nahin geldoh hon ding, nahin lhangai lheh hon ding ahi, atin. Hichun Bebem in anu koma, He nu, nang jong naloi ho toh itia hi nana kivop ji ham, tin adongin ahile, anun jong, Henge, henge, tin akhanglai thu chu Gohou le Bebem koma aseipeh in ahile, amani jong huhpoh jasang umlouvin anu houlim chu angai lhon tan ahi. Alangkhat a Gohou jong adongmanu koma ache nom jeh in, agolnu koma, Kaloipa Paoneo toh kanungahnu Kikim te khoa kache ding ahin, kahung kah a phatecha nana um ding, kahung kile teng nehthei kahin chohpeh ding nahi, atin ahile, Bebem in, Nei chapang bol ji hih o, patphei malin najep hih tang, tin ahin tot in, hiti chu nomtah in akitot lhonin, anui khom lhonin ahile, jan jong ahung sot thim tan. Hichun Bebem nun jong, Boi, kichol lhon tan, jan jong asot tai, tin ahin seijin. Hichun Gohou in jong, Henge he nu, atin, agolnu koma, Bem, che tange, mangpha tan, atin ahile, Bebem in jong, Jing le nadongmanu koma che ding nahi kahetna chu, tin ahin daijin. Hichun Gohou in jong, Henge, henge, nangma man kalunggel nahethem ji e, tin akidai lhonin, hichun mangpha akithot lhonin, Gohou jong kichol dingin in lam ajon tan ahi. Ajing kho hung vah chun Gohou jong adongmanu Kikim te kho jon dingin akipatdoh in achen ahile, akho u chu thinglhang kho ahi jeh in, gari lama pat keng jong jotkhop setpi ahi toh. Hiti chun Gohou jong ulsa long le laltah in ache chen ahile, nilhang kaidon in adongmanu Kikim te kho chu aga lhung tan ahi. Hiche phat laitah chu natoh lou bol lai ahi jeh in, tehse natong theilou ho le chapang ho bou khosunga ana um un. Chapang ho chu lentol a ana kichem un, ana eu lah lah jeng uvin ahi. Hichun Gohou in jong chapang kichem ho chu ave le len ahile, Kikim naote khat amun, Nao hung tadih o, tia akhut aga jap le, chapang pa jong ahung lhai jel in, Gohou in, Boi, nu Kikim hoiya che ham, tin adongin ahile, chapang pan, Ka u lou kona che ahin, hung lhung vah tante, tin ahin donbut in ahi. Hichun Gohou in jong asakhao sunga nehthei chu aloi ho toh nehkhom dingin apen. Chapang ho kichep chu ave tan ahile, hetman lou kah in vaikon ho jong in ahung lhung gam tauvin ahi. Hichun lentol chu lou vaikon hon ahin jot pao toh kitoh in, vaikon ho chu avet le le le, achaina lam thim a aloipa le Kikim ahung kilhon chu amun. Paoneo in Kikim koma, Nogo hung e, atile, Hoiche ong, nangpa hin nei daidai ji hih tang o, kalal toh, tia aga dahdoh le, Gohou in mese su a ana vet chu amun, aginchat lou le agel lou pet tah a ahung ahi jeh chun, ama jong akingdon in, chachat le kipa athum. U Go, ginchat lou hel in, tin mese seu in ale ven in, hichun Kikim in jong, U Go, nilhah le hung leng lhon o, tin a in lam u ajon in ache tan. Gohou jong aloipa toh in ajon lhon in ache lhon tan ahi. Hichun in alhun lhon in akisil theng lhon a ana neh jou lhon le Chungcholha jong bolna vangkho chu ahin sal emsel in, amani jong guitar toh Kikim te in lam jon in ahung mao phei lhon tan ahi. Hichun amani jong insunga aga lut lhon le Kikim in jong mese seu in hung tou lhon o, tin ana lem lhon in, Gohou in jong Kikim koma, Nala lem tuni, tin adongin ahile, Kikim in, Lalna kham in jong katongdoh hih e, atin. Gohou in jong, Nang mama napontho ji e, atin ahile, Kikim in jong, Ka u Go mama akam them ji e, idam pou le potto pon ngai hita hi, tin ahin donbut toh kilhon in, U Go, nang nahung he banga changmai kahin poh chu naneh nom lhon em? Neh ding ima dang la um pon, atin ahile, Gohou in jong, Nang tu chu ahile tui ding ahi je, tin adaijin, Kikim in jong, "Henge kei tu pen chu ahi e," tin ane khom un, akidai chun anui khom un, nom asa lheh jeng uvin ahi. Kikim te kho chu akichoi silsel in, hui jong athengin, adap jinjen in, agavah lut jousen, adalha nom ji pouvin ahi. Hitia atohkhom uva akihoulim pet u chun, lhavah jong anomin, Paoneo jong mi lunggel umdan hethem tah khat ahi jeh chun, alungthim in, "Kaloipan aseinom um tei jinte," ti lunggel nei pumin, "Hung hon o, lhavah nop dan chu, in mai a kem chunga touna lou dingin apamai e," tin aloite ni chu kem chunga atoupi in, aman guitar atumin, lhavah noiya chun lunghel tah in amauvin aloite ni chu lunggel seikhomna ding chance asempeh tan ahi. Hichun Gohao le Kikim in jong amalam hinkho phei phungson khom ding dan aseikhom lhonin, lungguh thim thu cheng alal khom jou lhonin, Gohao in Kikim koma, "Jing le lou nakon kit ding le kei jong hung inge," atin ahile, Kikim in jong, "U Go, kalou u agamla in nalal ding ahi e, hiche sang chun in a nakichol tan," tin aseijin. Ahin Gohao in, "Lal jong leng nang toh kaum le nom kasah dan, tun jong jan sot lam kahepoi, neipui jeng o," atin aseitan ahile, Kikim in jong, "Ahile hung o, kilhan naite," tin jan jong hung sot tah jeh chun, Paoneo in, "Jing le vai kon ding ahiuvin, kichol tau hite," tin amani jong in lam jonin ache lhon tan, Kikim jong kichol dingin ajal lhon ajon tai. Ajing kho hung vah in, chavang nino chun Bolnavang khosung chu ahin sal im silsel in, Gohao le Paoneo jong athou lhonin, akisutheng lhonin, an ane lhonin, hijouvin Kikim te in lam ajon lhonin, Kikim jong an kikot chai toh kitoh in, abonun lou lam jonin ache tauvin ahi. Hitia vaikon dinga ache cheh u le, lamkim a chun lou kon ho kisolpa jinga lhang kichoi kiti mun khat aumin, hiche mun a chun kem nom tah khat akidon. Amaho jong hilai mun a chun chomkhat akicholpa uvin ahile, agam alei chun chavang uleng le ju le va ham gil ngei ngei ahamin, lunghel akaithou lheh jengin ahi. Hipet chun Gohao jong koima hel louvin lunghel nan adimin, Kikim koma, "Nakoma kaum le nom kasah dan hi, in lang kile ding kanom poi. Ajeh chu in kaum teng nang lhavang ngaiya hinkho kaman ding hi ana lheh e Kim. Hithei hen lang, kakile teng le neihin jui jeng tale chun kati e," ahin tidoh jeng tan ahile, Kikim in jong, "U Go, tun nahin jui thei hih jongleng, phat khat teng kahin jui thotho ding nahi e. Lungneo hih in," tin alam jot ban ajom tauvin ahi. Chomkhat agache jouvun, lou agalhung tauvin ahile, Kikim te lou chu ajal lhengin hampa kiti mina mu ding atam pon, ahin alou laija thingbah ho vang chu lham thei ngin ana hitan. Hichun Gohao in Kikim koma, "Lou lai chu hampa mu ding aum tapon, ahin thingbah ho vang chu muchi adip gam tauve. Iti dana lham ding umlou banga?" tin adong tan ahile, Kikim in, "U Go, hepa la tha lhasam ta, naote ho la phai langa school akai le aphatcha eilhampeh diu umlou jeh a, hitia hi um ji ahi e. Atamjo kou Paoneo in eilhampeh ji hin, tulai hi ama jong anatoh ding atam jeh a eilhampeh man lou lai ahi je," ahin tin. Hichun Paoneo in jong, "Tua chu na U Go um hija, aman lham intin, kei jong kalou gakivet lha inge," atin ahile, Kikim in, "Hoiya, hoiya, he U Paoneo, nang mama nahi lou le ka U Go in lham thei ponte," ati kit in. Ahile hichun Gohao in jong, "Neisung lal ji hih tang o, ken jong kalham thei hi chu me. Na U Paoneo chun alou gakivet lhah le pha hi chu me," atin ahile, Kikim in jong, "Tahtah ana, ahile nangin hin lham in lang, ken anoiya abah ho chu ana sutheng tange," tin. Hichun Gohao jong akipatdoh pai in, thingbah ho chu alham in, chomlou kah in alham chai tan ahi. Hichun Kikim in jong, "Ka U Go hi phaitol a hung seilen mi nahi vanga toh le tham bolmo nanei lou pi hila, ka U Go mama bou nahi ji e," tin mesiu seuvin avetouvin ahile, Gohao in jong, "Kei nao mama akam them ji e," tin kipah tah in na atong khom lhon in, akingailut hun jong asang cheh cheh jeng tan ahi. Hichun sunto phat jong ahung hitan, Kikim in, "Hung kum o U Go, matou taute," tin Paoneo jong akou lhon in, sunto abol un atou khom uvin, akihoulim uvin, sun an ane khom un, hiti chun atou un, nom asa thei lheh jeng uvin ahi. Ahile, chomkhat atou u, Atohkhop phat un anatoh u chu ajom kit tauvin ahile, phat jong hung che chen, nisa jong ahung kihei jin, ahung lhangkai tan, in che phat jong ahung nailam tan ahi. Hichun Kikim in lou laija me ding ahin kihol in, in lam jon in ahung kile tauve. Hitia Kikim te khoa avaithamna jong ahung sot deu phat in, Gohou in jong Kikim koma, Nao Kim, nakoma kaum hi nom kasa e, hijongle chelou thei kahilou jeh in, kei jong jingle in cheng kating, idam le changboh tengle hung kit nange, atin ahile, Kikim in jong, Henge U Go, hung teitei ta o, nahung loule nachunga kalhase ding ahi, tin kem chunga chun kilhalal tah in atoukhom lhonin ahi. Hichun Kikim in, U Go, in lang lhung le chun kei sanga hoijo phajo le chingjo ho lah a kei mimol hi neihin lungset jou nadem, atin ahile, hetman lou kah in amaiya lomlhi thonggo bangin ahung longdoh jengin, hichun Gohou in athih hulpeh in, Nao, ahoi aching le athem tamtah lah a nang bou kahung feel hi amaho sanga kalungset kangailut jeh ahi, ti hi neihet thempeh in lang lungneo ji hih in, in lang kalhun tengle letter in kiheto ji nahite, kache tengle gari mun gei loipa toh neihung thah lhon tan a, atin ahile, Kikim in jong, kahung thah lhon ding ahi, atin, jan jong ahung sot tah jeh in kichol dingin jalkhun cheh akijot lhon tan ahi. Jingkho ahung vah in Gohou jong akholang u jot dingin akigo in, in lama din ahung kalsong tan ahile, aloipa Paoneo le Kikim in gari mun gei agathah lhonin, abonchauvin lunghel tah in akilhah un, in lam cheh ahin jon tauvin ahi. Hichun Gohou jong gari a ahung toudoh in ahung hung le phat chomkhat jouvin aveng sung u ahin phauvin, ama jong akomin aveng lang u chu ajon pai in, agolnu Bebem te in aga lut pan, Bebem aga kouvin, Bem, Bem, aga tin ahile, Bebem nun hoiya che a, ipi naga bol hitam tin, kidang tah in anop nom in ahin hou tan ahile, Gohou la alung adong lheh in, ima hephalou le mathetna hung lhung ahi jeh chun, He nu, ipi dinga hitia chu neihou ham, ipi thu um ham, tia adoh le, Bebem nun jong Gohou koma chun, Boi, nang um le chun nagolnu tua keng neilou dinga, tin Gohou chu lungdong ngahnan anei in, ahouset toh anoh tho tan ahi. Hichun Gohou in jong, He nu, hitobang thil asoh ding mahet hilen kana pot lou hel ding ahi. Ahi mongin kei um jong lang hichan geiya kakham jou lou ding ahi bouve, atin ahile, Bebem nun, Ahi nai boi, lunghang hih in, nang mel kamu le nagolnu mel a kamu jeh a nang chunga kachuh jing ahi bouve, atin ahi. Alangkhat a Gohou dingin jong agolnu umlou chu anommo lheh jengin, hichun Gohou in jong adongmanu Kikim koma alhung dingin letter khat hi ajih in, asunga chun aumkhom lhon laiya ahinkho man dan lhon le alungset angaidan thu ho chule kahung kit ding ahi ti thu ho chu aseiyin, chubana kahung kit kah in lungdang gel louvin lungdet tah in neina ngah jingin, ka letter hi namu tengle neihin reply teijin o, kei nao, suntin chibai jantin mangpha, nahin lungset jing kei na U Go, tin asunin letter chu athot tan ahi. Alangkhat a Bebem te jong kitui neh ki-in lut dinga ahung tauvin, vangphat ti ding ham vangset ti ding ham khat chun alang langa insung mite akihouto mo jeh uvin Bebem jong aumdan lo tai. Ahile hitia Bebem umdan a janmang dia jong adei umlou tah, vangset hinkho aman tah vang chun Gohou toh aloi le pai hinan akingaina hun chan chu aboipon, hitichun loi le pai hinan akivop jom jing lhon e. Ahile phat ahung che chen Gohou in Kikim letter athot chu reply ahung mong mong tapon, kum le lha jong akihei hei jin, thinglhang changbol phat jong ahung lhung tan, ahin Kikim a kon letter reply ahung lou toh ipi thu um hitam tin Gohou jong Kikim te kholang jon dinga agache kit tan ahile, alunga agel phah lou helin Kikim chu akho keng uva gollhang khat in anopda umlouva ana lhoh mang ahi dan thu chu aloipa a kon aja tan, hichun Gohou jong alungchang tenga kisun abang jengin, ahin min akilhoh doh ahitah jeh chun ama dinga bolthei ima umtapon. Hichun ama jong Kikim toh atoukhomna kem chung hoa athusei lhon le alasah lhon dan, changboh tengle hung loule kalhase ding ahi ati ho chu ageldoh in, lunghel tah in phaimit sinmo jenin, jingkhovah jong ngah jou louvin phat chesa a Kikim toh anop lai ni ho gelin, lungleng tah in in lam ahin jon tan ahi. Hichun Gokhao le Bebem jong hitia lungleng tah a aumna hon phat ahung kitoh chun amani kah kidang tah in lunggel kihetthem tona le nungah gollhang kah a kilungset hinkho chu acham louvin ahin pendoh sah tan. Akah hon a gol le pai hina kingaina a konin insung khat semkhom dingin akingailut hon a akilungsetna hon Khaogui chun ahin kankhom jo hon tan ahi. Ahin hitia kingai kilungset hinkho aman hon vang chun loi le pai hinan ana kivop lai hon vang chun akivop jing honin koiman ahedoh uva pon ahi. Ahinla akisel thei ima umlou hi toh lhonin Bebem nun akah thu hon ahin het het chun Gokhao koma, Boi, min asei hi atah ham ajou ham phaten ima imlouvin seijin, najou nasei le kalunghang ding ahi tin adong tan ahile, Gokhao jong mi lungtheng ahi jeh in imchep umlouvin thil umdan ho jouse chu Bebem nu aseipeh tan ahi. Hichun Bebem nun, Boi, nangni hi kicheng thei nahi hon poi. Ajeh chu nahetsa ma banga nang gollhang thengsel nahin, nagolnu vang hamvang sesa ahitan, min nanuisat get hon inte, chule achung chona eiho hi kijonto thei ihipouve, gollui hon ana jahda ahi tin chingthei tah in ahil toh aphoh kop tan ahi. Ahin hiche thu umdan chu Bebem in ahin het phat in, mi hetsah hih in kati le nahetsah e tin Gokhao chunga alunghangin amani kah jong aboilo tan ahi. Hichun Gokhao in, Henun eidoh jeh a kaseipeh ahin, hiche ho jeh a neinol le neilungset tahtah lou tin hitalou ding ham? Kilungset hinkho hi nu le pa ten aphatsah teng lungtup molso ding, aphatsah lou le lungtup molso lou ding tina aum deh poi. Lungset kiti hi mitcho ahina bana thina thei ngolna thei lungset ahin, chapang kichepna tobang ahipoi. Hithem ji o atile Bebem in jong, Nangma ma thusei nathem ji e, mi lunghat pet jongle nalungdamsah thei e, nahiti jeh a hi kangai cheh cheh nahi chu tin Gokhao chunga akingaijin, mabana lungset hinkho pheiphung sonkhom ding dan agelkhomin aseikhom honin, hitichun kilungset hinkho chu ahin mangjom peh honin ahile, hiche a kon chun khosung mihon ahin heuvin, athu hon chu khosung topic in ahung umtan. Amani jong masang banga hinkho mankhomna vang aum thei tapon, ahin akilungsetna hon vang sang deu deu jengin ahi. Nilhah khat hi Gokhao jong Bebem te in achen atoukhom honin lunggel aseikhom honin ahile, Bebem in Gokhao koma, Kei vang hamvang sesa kahi jeh in kinsongulnan kadim e. U Go, eini kilungset kingailut hi lungtup molso jongle hen, nikhat tengle lungkisihna nahin nei a, gentheina ho avela kathohna ding bep hung hikha ding ham ti kagel le, kei vang kahinkho hi kakigelsetna kadim jeh in, achung chona nu le pate lunggel ding kangaito le kamalam hinkho hi ling le khao lah kipal hung bang dingin kakigel ji e atin, amitlhi ahung pul lah lah jengin ahi. Hichun Gokhao in olin Bebem benga mitlhi hung longlha chu athehhulpeh in, Bebem koma, Hiche ho chu aum thei dinga lom ahi tia nagel masat angai e, hijongle tua genthei hahsatna hi nikhat teng kipanan ahin le tante ti kinema ithoh hat phot angai hije. Paochamtu khat in, aval jouse song mantam ahipoi ati banga, akingaiya akicheng jouse khu nu le pa singsung mite phatsah ahideh pouve. Lungneo hih in, hitia nakigelset ji sangin lungtup molsona ding lampi sem hitin, Christian insung semkhom ding joh ngaito hite. Jatamin asei nom nom seitante atin, Bebem chu akhotto in ahile, Bebem in jong, Kachanchin ijakai nahetsoh nunga hinkho a dinga neilhen ahitale, ken ipi kasei ding ham? Nangin phante nati chu apha ahi jenge tin, damsunga tikhat pumkhat hita dingin Gokhao in Bebem chu anite kholanga ajampi tan ahi. Hichun alang langa insung miten athu asei chun akihou tauvin ahile, akihouto theilouvin Gokhao le Bebem chu khen dingin ago tauvin ahi. Ahin Gokhao le Bebem kingailut dan avet ule, khen jou hoi ahilou ding chu ahetchen kit phat un, amani akingaiya akilungset hon poule apha ahi jenge tia gel ding ahi jenge tin, thu chu aphalam pipin achai kit tauvin ahi. Chutoh lhon chun Gokhao in anupate lung aholin, Bebem in jong ajotte ahiloule insung alhunnate ateh akhang lung aholin, Ahile ateh akhang ten adei un, ahin ngailu un, ahin lungset un. Amani jal in insung anom in, amaho kikah jong kingailutnan vai ahom in, aphalou jouse chu ahin sempha soh un, ahoilou jouse jong ahung hoisel tai. Hitichun phat ahung chalchal in, Gohou le Bebem in jong Pathen goupeh chanu melhoi tah khat Gracie chu ahin nei lhon in, Bebem jong ateh akhang a u anaote le singsung mite toh kipah tah in, leiset a vangam naipen kiti insung nom chu asemdoh lhon toh kilhon in, lungkitoh tah le nomtah in achengkhom tauvin ahi. Thuchaina. Hiche thusim a kon ijildoh thei diuva kagel chu, nu le pa phatsah lou hijongleu hen, mihem in ahetchil a kon alungsetna ahetthem chu ama dinga anahgu mang kimu ahi jenge. Ahile amani kichen jou teng, numei jin ajotnate lung ahol a, pasal in anupate alung ahol le, amani a kon insunga kingailut kilungsetna hung khanga insung nom chu hung umdoh ji ahi. Hijeh chun, hiche thusim hi kihilnan nei utin, insung nom hin semdoh cheh ute tin, viewer ho jouse kahin tem uve. Najinu najipa chu avangsesa jong hi, ahilou jongle mi tobang lou jong himaithei ahi. Hijongle virginity kiti hi jan khat kah a bei ding bou hin, umchan khanchan pha kiti vang hi moman jeng theilou ahi ti hi ihet diuva deisah ahi. Chule lungset mitcho ahi kiti lona chu, ilungsetnu ilungsetpa ahoilouna amitmona laitah jeh a chu kilungset kha ahi kiti le kisei val louhel ding ahi. Ajeh chu, khosung khat a nungah amel a melhoi khat ana umin, adongmapa vang chu amit alengin, mihon ahoisung laitah khu nadei ham atiu le, amanun amit lenna laitah khu kadei ahi tin adonbut in ahi. Hijeh a lungset mitcho kiti ji ahi. Ahin lungset hi mitcho lou beh ahi bouve. Ven, Pathen in inu oi sunga ikijil a kon eihetchil deh a, ihung khanlet keiya, ichonchan, ikhanchan, ihindan eihetchil set ahi. Ahin ngailut lungset sangpen in einei jing lai uve. Hijeh hin mihem hi iphatmo nau, isetnau, iseikhel u, ibolkhel u hilouva, iphatnau, ihoinau, ihatnau, iseikhahnau ti ho joh hi kivetpi to leu hen, kingailut kilungsetna hung um jo ding ahi bouve. Hello sopite, hichan hin akichai tan. Hiche thusim eihin sutpeh u Bro Hahao, eimi thusim writer chunga kipa thu sangtah kahin phongin, chule hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel ana um khah le, ana khethem to ute tin temna kahin nei e. Aban lang le science lampang, time loops, time travel le parallel universe ho umdan thusim ho ihin ngaikhom kit diu hijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.